Kora riraba rionsi rianchire ng'a obomaene Fred Matiang'i naisaine, naende nanyare gokora emeremo. Ase ogoetania ase onsi, abanto nigo bachire ase emeganda emenene ase okwerechesta ase eparty eye ya Hupa, ase engencho nero omwana oito agochia gotenena korwa, naende nere esege y'omogusii. So ng'a abanto bonsi nigo twancheranire ero ng'a gosoa tore ime ya Hupa, ase engencho nere esabuni, naende nere egochia gosibia emechando yonsi yabeire Kenya, abana baito babeire bakogoswa, batari gotigwa, batari bosibore botaiyo. So igo nabo tore nomogoko ase riko riria rero gokora registration enene mono ase engencho yogosukia omwana oito Fred Matiang'i. Iga tore ase akorokwa Mecheo Pi ime ya Kimera Ward. Eye nenchera eyemo yogosoa amasinani ime toikere baka omong'ina oria okare koaga enchagu. Twachire ase aiga ase engencho yokoregesta abanto baito gosoa amasinani ime kabisa. Naende mono ntagete gokwanera ring'ana erimo na twawelcomire omorai oito Mosike Matiang'i, naigete botuko noare amo naintwe aiga Kenya, amasabo aria twabegete nache atokorere egasi, ache tobwaterane, twamororire oikire. Naende Nyasaye bwanchire, naigete buya, twasabire amaya abanto baminto, ense yonsi pi engima, Kenya mzima, twasabire amaya. Iga iga ase twaikire, iga twaikire ase mashinani ime kabisa, Kemera Ward, ase abanto, igoro y'eparty yaito ya UPA. Marieta ane yankorokwa Chief Coordinator John Nyamboga Morias, igo nabo togenda koreta abanto baminto bonsi pi ba Nyamira na Kisii engima, amo ase okoregister e UPA na kobua mono naende togenda koemisa abasae baito Gen Z babwate ebibande, after ekebande na ekura. Igo omanyete totabwati ekura igo ntorakora gasi. Ekero totagete omorai oito okorokwa Fred Matiang'i totagete komochora buna omwana oito, oyio bwanchirwe Kenya engima, nabo etakeire tomobwatesie na korika chikura ase obonge na ebibande abasae babwate, igo nabo totagete kogenderera enchera ekabira eyio, erinde tonyare kofaulu egento eke gekogera moroche obokongu bwabere Kenya, igo twatebetigwe bottom up bono kumbe ere bottom down. Igo togosaba Nyasaye atokonye 2027 Fred Okengo Matiang'i atoke nere president ya sita ase Kenya. Kwa Fidelis Obocha Gichana, nomotureti bw'ekenyoro ekemecheo pi. Eye ne welfare yane iga ngogete sana. Egento kiandetire aa mwatoire omwana ominto oywo okorokwa Matiang'i korwa onye ganchi ganchire America, kaninche igaa, nigo togoaka twensi pi abagusii barobwo permanent. Mbuya mono. Permanent ase ogoakera Matiang'i. Mimi naitwa Fidelis Obwocha Gichana Edza village village hapa Micheo P Manga sub location Kiangusu location Manga county. Eh, Matiang'i ai, kila mtu anasema ata, ataenda na miguu mpaka mahali iko kituo na kupika kura yake kwa Matiang'i, alafu arudi ategerere redio eh, asikize eh. Kwa hiyo Matiang'i, hakuna mtu mwingine Mkisii anasema kitu kingine. Matiang'i si mtoto wetu wa Kisii, na yeye alikuwa ndani anajua kila kitu, si alikuwa huko kwa serikali ya Uhuru, anajua kila kitu. Matiang'i akiingia namna hii, Kenya ita, itaenda mbele kweli kweli. Matiang'i anajua kila kitu eh.